Sulamenteng ang pagturutindanin baduya sa iyang sadit na pwesto sa barangay Sugod, Bakakay, Albay ang piglalao mang hanap buhay ni Maricel Zaragoza. Alagad 1:30 nin maagahon kan Sabado, kan basang na sanang masuloan sa iyang pwesto. Hastangon yan, blanco pa siya sa posibleng pinagpunan kan kasulo. Abi ganun ko lang po ta. Di man po kaming kaiwal na tapos taging arog kaini. Minsan nagkapangadji po nga ako na ano, mabuot man po kami kahit papaano. Nagtatao man po kami, wakan madamot. Natapos to nangyari po sa muya ni taon-taon na lang po. Arog kaini po. Sigon sa BFP Bakakay, posibleng nabayaan na baga sa lutuan ang kausa kan kasulo. Gibo man ang tindahan sa light materials kaya marikas na naglakop ang kalayo. Sa pagsabot kang kagharong, napaltok na ninda susulo, okay na ito, kampante na sinda. Pero deta aram dahil sa dakulon pang mga factors or mga nakakatabang para mabuo ang kalayo, arog kang maparos ang lugar na ito, open field ito, bukas, aragihan, paruson. So, nabuhay kumbaga giraray so kalayo, nagkaigwa tulos ki factors na para mabuhay giraray so. Mientras tanto, dagos naman na nagpagiromdom ang BFP na posible liwat maglangkaw ang numero kan mga insidente nin kasulo mantang padangadang ang summer season, partikular na ang bulan nin Marso na deklaradong Fire Prevention Month. Hirap nin Diyos, inot ini, pero sana day na magparadagdag pa. Kaya talagang magiging agresibo kita sa kampanya, sa pag-iwas, bakong sa pagpuksa na kundi sa pag-iwas na kang kasulo. Inot po ini sa Bakakay, sa records me. Sa datos kan BFP Bicol, nakapagtala nin total na 614 na kasulo sa riyon, kung sain Camarines Sur ang may pinakadakol na kaso, mantang faulty electrical connection naman ang nangingenot na kausa nin kasulo. So medyo hindi pa natin ma-project yung talagang total fire incidents natin dahil hindi pa po natin nakukuha lahat, especially yung peak ng ating fires, yung peak ng ating fire, kumbaga sabihin natin hazard. So wala pa tayo sa peak. So sana hindi na lumaki at ma-maintain natin, i-take advantage natin yung maulan na panahon ngayon. Dugang pa kan BFP Bicol, kasado na ang preparasyon para sa papaabot na Fire Prevention Month, saro sa mga highlight ngunya na taon ang Fire Roadshow, kung saan tutok doon ang mga partisipante ng fire safety, rescue and emergency medical services. Kung saan po ito po ay isi-showcase natin lahat ng capacity, capability ng BFP. Most especially yung ating target participants dito ay mga school children, mga elementary, high school. Patanid ng gadkang BFP Bicol, think fire safety. I-unplug ang appliances asin gadgets na posibleng mag-overheat o rog ng mainit na an panahon. Pigpagiromduman kang BFP ang publiko na magkaigwanin mga numero kan pinakaaraning BFP office para sa marikas na responde tuyong may kasulo. Ng bahay natin, siguraduhin po natin na naka-unplug yung ating mga nakasaksak na appliances. Mientras tanto, sigun sa Pag-asa, mamatean na ang paglaog kan hot and dry summer season sa ikaduwang semana kan Marso, laoman na kan publiko ang 34 hanggang 35 grado sentigrado na temperatura. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.